Non kiturmi ovi kimia tum loke charlie akenang sotlapen anso se loke charlie paprang du nangji pura non kevangji jakong po chiklo ni pai sirkep kep nini aparman MEWAR University Admission Camp aputhak mai pedoponji pusi Assam Gorof Award mate Northeast Career Counselor Binong Teron pen ovi kimia tumapan birta kimi kevan pi Innovate loki thek benta bang pharo aphan pangri un laben kemisen atuwar Japan thek Lason si non kevangji surahini raing kora phoning kan jakhong chiklo ni phaisir kepen kep nini aparman aphan karbiang longrong supi dipu club along MEWAR University Admission Camp aputhak mai pidoponpo Bangso amai along MEWAR University lapen penangan loke thek atum nang chitong dunji pusi Assam Gorof Award mate Northeast Career Counselor Binong Teron pen pherangke thengnu ningje pon Anparta la anso se klarda kalam theka chini ponji aphan la screen along ke paklang pont mobile number 9001897576 along humri ignon puta Career Counselor Binong Teron pen pachini pon. Nitum MEWAR University di MEWAR University alam ini ningjeng tungdu athe da penang an kijo course aga chardi do pen kita engineering pendang no agriculture mani ka chardi student tum ninghang pade chardi me pen ke pharmaceutical do health science do management and commerce do ke tourism and hospitality management course the different courses though da si no nitum da so MEWAR University long chardi ji pulote da ki joy pen chardi jong ni tum any course da MEWAR University ko pia course ma offer na nitum ki joy pen chardi jong ji la hello isi beta mesen beta ke pen ke na nitum uniform di university uniform ta me na nitum ki joy pen long ni pen dita joy dita bags and then nectar ID card tame ki joy pen ang itum longji pen ke da ang itum any course di any course na tum mani medical course and bang de mani engineering course and bang de long itum pan tame textbook ahin tame ki joy pen pi nang lasi university ke education ke free pidet lo pen ke mani abang pulang thi studentum UPSC coaching ning hando pote UPSC coaching tame free pen charlie polong di so university lo MEWAR University lo charlie di pote not only hada ki pinangi ke only ke chogi no mess fee pen hostel fee da morning breakfast doji lunch doji snacks doji dinners doji la kute pangrom et pen mess fee pen hostel fee pangrom et fee only affordable price that's just only 6,300 6,300 le pilote per month okay 6,300 per month pilote la so university ke nanitum chardi funding hang pate long pen ke direct admission lo nanitum CUT through pen tarang me ba direct admission ta job la si non nilitum la sol media bitung ke LCC tuning ring tong ke la non date nang leji date 9 and 10 di non date 9 and 10 July arni nilitum dak difu club lo difu club near difu bus station lo nilitum pada admission camp bi ponji nilimat sido po pen ke ni dilong cerap tum MEWAR University student tum tado inot bahani cerap tum pon nililong dasi ulas suar ni da karbiari soijang tum mane ning hang bang do baki joy pen education free education hin admission ke anji bang do pute direct admission lo po dasi ulas suar ni date 9 July and 10 July ni nang umri di pasi chuning lo News report Binong live